lesekethe uma awugosa wesekethe utata umadliki unonjebo walesekethe bawumvangeli onobhayibhile umem umawutuhle omdala omama bonke izingqangqana otata amadodana ulusha iColestars abashumayeli basekhaya basileya lelithi indwendwe zethu visitors egameni uSibongo Yesu umolweni botata nama basifumana isifundo sethu njengoba sibhaliwe kule ncwadi kaLuka isahluko se-23 umqolo omaphezu kwawo kulo mqolo wama-43 uYesu wathi kuso ndithi kuwe inene kwanamhlanje uyawuba nam eparadesi kababa eli lizwi lenkosi angenkosi yokuqola ndingathi uhlele emazulwini mthamsanile lihle ufuna ngamaziwayo ngokudebe kunaphakade amen umqolo wethu esawugcina kulo ungamili eli lilizwi lesibili emnqamezweni bendike ngatshekisha ke mongameli kule bhayibhile yole Bible afike sithi yena I promise you today you will be with me in paradise Dati kuba lemini kutsho zazisweni mongameli ndifuna uyazi ngoba ithetha uthini le nto ndakhangela incwadi yesibili uKing James weza nayo yena esithi verily I say unto thee today shall thou be with me in paradise nathi kandiyijonga le nto ndajonga iHoly Bible ngafika isithi yona you will be with me in paradise kodwa King James ngokuyajika uyayinyanzelisa unika isiqinisekiso unika assurance uthi you shall be with me in paradise ndithengemongameli xa benditshekitsha ubavangeli bobane kamanetengcwele ethanda uMthixo ndafika inguluka yedwa oveza le ncoko kuba lena yincoko yabantu abathathu amabhada amabili kunye noYesu ndandibetshekitsha abanye abavangeli ndafike bona uMarko noMateyu banena ukuthi uYesu wayekhona kunye nezinye izihanga kodwa uJohane ungameli yena akathethi ngothunge ma thuluthekwa yiyo loo nto athuluka ke namhlanje kamengehlengelo ethanda uThixo inene kwanamhlanje ndiyakuba nani ndiyakuba nawe eparadesi uYesu ubeka phakathi kwezihande kamengehlengelo ethanda uThixo izihande ezibini nalizansa lanto yakhe yathethwa nguIsaya kudala wathi bamiswa phakathi kwaboni ingcwaba lakhe entweni engenzanga ugonyamelo kungekabikho nankohliso isemlonyeni wakhe kodwa ingcwaba lakhe lamiswa qho masikhumbule uba uYesu le odila baqala udibana nayo udibane nayo basenza
ekuzaleni kwakhe kabebehlengele thando mthixo zathi zikhona i-St. Dominic anomaxesha zathi zikhona izibhedlele umntana bebeyimele umbelekela kuyo kodwa yena ayozalelwa esitalini sakhe kabebehlengele thando mthixo kodwa ngoku simbone kunye nababethi baka-2 feet kabebehlengele thando mthixo simbone ehleli kunye nezihange ezaziwayo ngobuhange kabebehlengele thando mthixo sisibona kabebehlengele thando mthixo eme nabantu abakhuthuza iziphathi zakhe kabebehlengele thando mthixo kodwa yabonakala into yoba ngexesha yesebejikeleza ezi zihange zimanyene zona zithetha ikweni zisithi sizake simbonise lo mntu kumane kusithiwa kabebehlengele thando mthixo umsindisi kodwa ithi ibhayibhile yami ubunye babo ubelathi kalesithi ithini yabo asithi ubunye ngamandla athi unity is strength ayiguqule ngelatin bathi unitas nostra kabebehlengele thando mthixo ephethe isilogene intoba sasepilate kabebehlengele thando mthixo ayibona sabemile kabebehlengele thando mthixo janguyesu hlekiswa ngayo bamile babona besithi want to pilate always kabebehlengele thando mthixo batshintsha esabo isilogene babona besithi once a thief always a thief kabebehlengele thando mthixo kuba bazizange ezivumekile kabebehlengele thando mthixo kodwa uthi uyesu awungena phakathi kwazo ezizange kuthiwa yaqhekeka i-unity kuthiwa kabebehlengele thando mthixo kuba kumfene umaxhoba yakhe phakathi kwabo ayibelevana kabebehlengele thando mthixo yabonakala uTesmas kabebehlengele thando mthixo ezimela malakhikana wazibonakala uGestas esimabalakhikana kabebehlengele thando mthixo what kabebehlengele thando mthixo waqhekeka uGestas one utawuqhekeka aqonde uba yena makasayide kunye nebavu lilapha phansi komnqamlezo against uyesu kabebehlengele thando mthixo nankobhuda zisindise kabebehlengele thando mthixo uhlapha mnqamlezweni nathi susindise kabebehlengele ubhayiskelan abalingela abakhulu ubhayiskelan abayuda lapha ezantsi ubhayiskelan abafarasi kube kinto ba kathayisa ngoyesu uzawukhulula engqondweni bababili emveni kokuba esizange senza le nto yokuqhekeka idivision kwi-unity yakhe hayi sineproblem nomntu othi xa senza into emntwini ayenzela ipasi kodwa intliziyo yakhe ingathethi kabebehlengele thando mthixo bona ndineproblem nomntu oqhekekayo kabebehlengele thando mthixo kuba nathekekile ngasesoloko kuxoxwa uqhekeka kabebehlengele thando mthixo kunenaba kabebehlengele thando mthixo uzolile akho nto athi kuba weza kule nkonzo ngokuqhekeka afuna abantu ubaphekele kabebehlengele thando mthixo kodwa ithi yafika indlela lenkulu kabebehlengele thando mthixo imapha phakathi kwabo athi uthoni wesile kabebehlengele thando mthixo wetsalwa uDesmas imagnet yesalvation kabebehlengele thando mthixo ithi yamtsala kabebehlengele thando mthixo wavakala umabesithi thina silapha ngenxa yezixeko zethu kodwa lo akenza kabebehlengele thando mthixo
uthi ngiyibeka kahle uJohn Wesley lonto tathi umongameli uthi just cannot resist when the magnet of salvation touches you. Wavakala engakwazi ukushwaka walimela izulu abatekengele thaba kuthixo kodwa ekugqibeleni wathi uzundikhumbule waba sebukumkhalini ukakhehla abatekengele thaba kuthixo diva ibethathwa libhatha abatekengele thaba kuthixo lingalipuli ngobakamqoboni abatekengele thaba kuthixo emane sithi ndisa ndiqangwa lalo lutho ndiqangwa lalo gasi elaphalazwa ngenqayam sendisiza uthi ngiyithatha kefirst yasithandathu kabetekengele thaba kuthixo uthi yisa ngingento yalutho kabetekengele thaba kuthixo kodwa mna nditsalwa lolo thembo endandingalwazi kodwa mna sendisiza kwanceda babesifulana into yokuba alibhada bonke ngemini babhatise egameni kayise yavela ukuhlala kabetekengele thaba kuthixo wafayida noKristu kabetekengele thaba kuthixo eyona ndiyithandayo kabetekengele thaba kuthixo yinto yokuba ithi nawuzinikela elibhatha kuye kabetekengele thaba kuthixo athi uyesi uthi wathi ndizwaka ezikomnqamlezo phambi koba uyesu aphendule kabetekengele thaba kuthixo kuba ngoku kuyacaca into yoba isipani siqheleke kubili kabetekengele thaba kuthixo yoloo nto kabetekengele thaba kuthixo endindikhumbuza into yoba phekwe eziangagate kabetekengele thaba kuthixo the 24th of May kabetekengele thaba kuthixo ngo-1738 kabetekengele thaba kuthixo wathi wema naye uJohn Wesley kabetekengele thaba kuthixo wathi akuyijonga le nto kabetekengele thaba kuthixo wathi into yoba alukho elinye isisindiso ingelosisindiso elisuka kuKristu kabetekengele thaba kuthixo wathi salvation comes by kabetekengele thaba kuthixo by the grace of God kuhaba alikhona into wathi xa ijonga le nto kwakhona uWesley kabetekengele thaba kuthixo wathi usindiso esilufumana kuKristu aluhlawulelwa luzabafenefene kabetekengele thaba nifuna nje thina sivume imilomo yethu simvume uYesu njengomsindisi kabetekengele thaba kuthixo yoloo nto andizawuhla mongameli andizawuhla mongameli kuthiwa emazulwini kwambanja amazinyo kujongwe ezantsi uba kwenzeka ntoni na kabetekengele thaba kuthixo kuthi iingelosi zamazulu zazixakene nento yenzeka phezu komnqamlezo kabetekengele thaba kuthixo kodwa wathi uYesu inene namhlanje kabanawo paradesi kabetekengele kuthiwa kwavakala ikherubhi neserafini zimemeza zisithi uyingcwele yomathixo mikhosi izulu lonke kwalo mhlaba ubukhulu bakho umhlaba wobungcwalisa uyakudumisa umkhosi odumileyo wabasifeleyo uyakudumisa irhamente engcwele ekulolonke ilizwe iyakuvuma namhlanje kabetekengele thaba kuthixo ngenxa yoba ngomoni ngamnye oguqukayo kuyavuyo basifulile kabetekengele thaba kuthixo xa ndigoduka mongameli ndifuna ndikuthetha nto ezileni ezibonileyo kule nto kwenzela uba ndihlale phantsi kabetekengele thaba kuthixo into esiyibonayo apha kweli lizwi mongameli that God's mission is accomplished kabetekengele thaba kuthixo kuba uYesu ukufika kwakhe weza kufuna nokusindisa okulahlekileyo kabetekengele thaba kuthixo waze akanelanga ukusindisa elibhada linguDesmas kabetekengele wasindisa noBarabhas kabetekengele thaba kuthixo akakubuza into yoba kukhetha into yokuba kumkholwa uYesu na okanye uBarabhas wasinda uBarabhas ngenxa kaYesu okwesibini mongameli into endiyibonileyo kweli lizwi
It is the restoration of human dignity. Mongameli, idima somuntu esasilahleke emahlathini waseEdeni emiyezweni yaseEdeni. God siyabuyisela isidima somuntu emthini wehlathi. Kabekehlengele thando Thixo. Yiyo loo nto uPawulos emane sithi ilizwi lomnqamlezo libubudilike kwabe batshabalalayo kodwa thina aba bakholwayo niyinzuzo. Eyesizathu ekugqibeleni Mongameli into esiyibonayo it is salvation of a sinner. Usindiswa umoya oguqukayo. Kabekehlengele thando Thixo. Wenza laa nto ngeklasi yabaqalayo uDesmas waqala warepenta. Kabekehlengele thando Thixo wazohlwaya yena. Kabekehlengele thando Thixo waza imfenkoko waguquka kuthixo kodwa wathenjiswa wasindiswa. Kabekehlengele thando yiyo loo nto athi xa ithethayo le nto kakuhle uHezekiya atokhohleleleyo akuguquka kwakhe ekhohlakaleni kwakhe akwenzileyo. Kabekehlengele thando Thixo yena uyakumlondoloza umphefumulo wakhe. Ekugqibela Mongameli, we are saved for fellowship. Kabekehlengele thando Thixo uthi uYesu uyakuba nam eparadise. Meaning that kabekehlengele thando Thixo intsindiso kaKristu yeyobudlelwane noKristu. Kabekehlengele thando Thixo ungasithi kuPawulos ayithetha le nto kuba mna ndixinekile phakathi kweento ezimbini. Ndinawo umnqweno wokuba ndingagoduka ndiye kubakho noKristu kuba kokona okulungileyo kakhulu. Kabekehlengele thando Thixo dasigoduka. When you make a choice, don't make a wrong choice. Because uzazisola ufane noDesmas, uzazisola ufane nezihambi. Kabekehlengele thando Thixo because the choice that you make in your life is a ubomi bakho bonke xa phinde yakho.